Na. Makapen. Go na. Titin. Kasi, Go na gani. titin. Kasi mutan ko. Buntis ka. Ay! Fail. Fail. Take two. Take two. Go na. Go na. Titin. Kasi mutan ko. Birthday mo na! Pasensya ka. Lagi kayo bakatan, titin. Wala. Lagi siya kakaon. Pakagapon. Hindi. Yee! Wala lang. Mag-greet lang kami sa imo. Happy birthday. Mag-greet lang gid kami sa imo, ya. Amo natatan? Hindi. May emote kami dito. Oo, ikaw. Mami mo may emote. Hindi. Sorry kung parmi ka namon ginayugo-yugo. Yuri! Hindi. Seryoso. Seryoso kami titin, promise. Serious na siya ang face. Sorry kung parmi ka lang kalawang sabon dalawa. Yeah. I know it. 18 ka na, pero hindi halata. Kaya mas tigulang na yan. Ay! Chichi. Mag-back yun. Sige na, go na. Atitin, Titin. magulang ka na, galing namon no, tama. 18 ka na, pero the baby ka lang yapon. Yeah. Amo kagit sini. Yeah. Titin, happy birthday. 18 ka na. Hindi ko naman pag-ubusan cake. Hindi ka na naman pag-ubusan pagkaon, patambo ka na. God bless. Ay, may ambalan ka pa? Ano man? We love you. Chichi. Bye-bye. Love you, love you, love you. Love, love ka gid na mo. Yeah. Happy birthday, Liwat. Bye-bye. Bye-bye. Mwah.